APHLC asong atumen mass learning program ajai make dengpon. Jang mia ciklo ni phai ke thom arni APHLC asong pen mass learning program ajai make dengpon. Alok pinangan kaprek arachari asong pen chipo ogdun lasonsi Lumbajang constituency kapalu Diphu 7 miles along mass learning program ajai make dengpon along BJP Congress lapen ASDC arachari asong atumaphan ningkache thelapen ke kroyara datum APHLC asong along chipo ogdun ringti APHLC asong pen kachatoidun MP candidate ake hai IAS JI Kathar ahin pensitami laso ajai make dengpon along jumisen alamrada thengno than pachini tekang Dipupen Haraskin Bay Northeast Bay News. Kabiang orang tahan nang ma. Kabiang orang tahan nang ma. Kai rotu pamiu nang ma. Kai rotu pamiu nang ma. Kabiang orang cirakom nang ma. Kabiang orang cirakom nang ma. Sit dan back rotu. Dan back rotu. Termasuk. No termasuk. Baik. Ini nelitum dak rong kangkir kualong di Pupen kilometer troksia ka helu manja doara lo dak BJP itu kaddo ka vetanang dun plang hangjang non ke aprang BJP itu mintang upulo dakho non e BJP daka vedat lo Congress ta ASDC ta vedat lo pini nangke dun loksi don harui sirat rock nang dun at bini la from kangkir area pen kangbura tumbang ke thom body daga do kangbura rong asar bang ke thom do la pen rong ke duan ding sinang dun lap meeting nang du nun e tung ya la ke kachong dat dam lo tema la tu ke jok ta chini lo kar biang long ke la po hel la sinon ke karbi ke duan la pen inglong arat ke duan ke jelang pet lo la BJP la ke Bengali Bihari Party ke mati di Bengali Bihari Jatiyo Party ke la ke hala fan kape remjia fan la pen Congress ta pura thak lo alang litum ta la ke che tum han kape thie tum lok lo alang litum han kape remjia fan si non dak ka doi ta thur pak lo Chief Minister hadi nanti aku hari pulang lagi parti sekali parti like all party lo all party hill leaders Hindu all party hill leaders la sili tum puet lo fragmenta ni tum ge all party hill leaders lo la long ASDC tum nanang dun melo Kaskom na nang dun melo BJP long kedo ing longar leader tum anya nang dun melo amar alang litum nang dun dede la pen nang dun ra election da nang tum leche dan chot don posi ni tum pulo ni tum nang rap dun thurong ni tum thurti pu ni tum puat lo tuliram rong hang manda puat lo forensing be to manda puat lo johnson be to manda puat lo Chong thui olo pacho bai olo la sin nam la so BJP to phanke la so Bengali Bihari Party phanke tum bye bye tata nang pulaki da kar biang lo la penti mahasora itu kroy nang melo laki itu asap ta kroy nang melo la pen chief minister amar che therak nahi gela da ration card apana karju la pen urunodo ya tangka apana karju phansi ke bang chok puloti rakhi di da kopi si ke ching thor ba ke ching thor he ba ke alang lambe than si klang dang lo hini alang li to panjai ka thar phans ke sorsadu chief minister li kopi apa si chief minister Himanto Biswa Sarma kopi apa si alang ni phan ke tek lo itu masar jai ka thar phan kopi apa Congress han tek hai hede lo chief minister chini lo je jai ka thar jong se nang ke hai lo bolote mur dikdar ase pu nei Himanto Biswa Sarma hai kopi apa lo ka phere chini ma alang ni disido bomu na hu alang ni disido bomu na husi Himanto Biswa Sarma kala ke student organization along si declare alang li si congress along ke po ag halos alang li ke disia kamplem bom lo alang li phanse hoy sar pulok la halos ke lasi ei manujon jodi jikile mor bipor ase baba chini pamelo oh lasi ini tum non jasemet ini tum babake
dak kaduk kami tum anda cini nang ji Karbiang Long arat asar pimal tum an jasem BJP tum pulau lah sar pimal tum hancong thui me muncot ke puleh sar pimal tum masih kerek pon gyong ong mati ni lah sinang ni tunta cepat lutun rino cetan lu deh cetan nang pula lagi lah si ini tum Karbiang Long lapen di Mahaso arji dinkluy ban akari halaban so akari ke la halo hemprek article 244A halaban so ke palong dia panke ini tu lam taxer di lam taxer aron taxer ada cetanung tek nangji